itu belum arif billah ngarannya. Artinya belum mencapai sempurna. Jalan itu ada dua untuk mencapai itu. Kalau lewat amalan, jalan zikir. Nomor dua, lewat salawat. Itu secara amalan, dibaca lawan muntung. Umpama berzikir 100 atau berselawat 100. Kalau jalan ilmu, mengenal masalah tauhid. Nomor dua, mengenal masalah Nur Muhammad. Jadi kalau kita tauhidnya kalau cukup atau belum sempurna tauhid kita itu, kecuali sampai dulu pengetahuannya kepada Nur Muhammad itu. Masalah Nur Muhammad adalah tujuan setiap orang yang menuntut ilmu. Jadi orang mengaji ilmu tujuannya mengarah kepada Nur Muhammad. Sehingga kita ini mesti sama mencontoh kepada Rasulullah. Amun Rasulullah sholat, kita sholat sama. Rasulullah puasa, kita puasa sama. Rasulullah nur, kita nur juga sama. Amunnya sama, mau berdapat. Amun kada sama, harapan berdapat. Sebab tidak ada nang kawa mendekati Allah itu secara hakiki terkecuali Nur Muhammad saja. Jadi amun kita tak jauh, kita ini lama, dina, randa, anak bapara lawan Allah, katanya kawa, seorang kada harap. Jadi nang harap siapa? Nur Muhammad. Nur Muhammad itu nang main. Sebab itulah bila kita masih ada pada pandangan tauhid, gugurnya apa? Hukumnya syirik hopi. Apa arti syirik hopi? Berpegang kepada usaha ikhtiar sendiri. Nah, mentauhidkan Allah itu hukumnya wajib. Amun mentauhidkan Allah, gugurnya apa? Panah kepada Allah. Kalau menisbatkan Nur Muhammad, kenapa? Kitanya lebur kepada Nur Muhammad. Tapi orang yang hancur kepada Nur Nabi itu, ini kada merasa undah hancur ke Nabi. Kada merasanya. Nah, kada merasa. Sebab bila merasa, tak kada asli tak lagi. Nah, maka mula-mula Nur Muhammad itu nang pertama nang dijadikan Allah. Lalu di dalam firman-Nya, "Fal yanzuril insanu mimma hulik." Hendaklah manusia itu memikirkan dari apa dia dijadikan. Lalu ada lagi ayat Quran yang menjawab, "Alakal insana mintin." Dari tanah. Nah, sebelum tanah pasti ada. Tanah tuh dari mana? Dari air. Air dari mana? Dari angin. Angin dari mana? Dari api. Api dari mana? Dari Nur Muhammad. Berarti api, angin, air, tanah hilang nang ada Nur Muhammad. Amun masih tanah itu ngarannya Adam Ubasar. Jadi pandang orang sufi itu marah kepada Nur Muhammad. Kada mau marah ke yang lain. Nah, kada mau marah ke lain. Jadi kita berselawat itu paham lawan orang nang diselawati. Mbak menyelawati Nabi kala. Allahumma sholli ala Muhammad, menyelawati Nabi. Atau bersahadat menyaksiin Nabi wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Sejaman lah, mungkin sejaman katanya kau menyaksi iya, melihatlah mungkin kada kau menyaksi iya. Jadi iman itu dalam perasaan yang paling dalam, sir kada mau sebatas lidah. Mun lidah bisa aja kada sesuai lagi loh kenyataannya. Nah, jadi Allah lawan hambanya itu bersangatan dekat. Di mana ayatnya tah? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Satu,
Nomor 2, wa hum aina kuntum, Allah hanya beserta hambanya. Tidak ada yang dinyatakan sebagai hamba terkecuali yang bernama Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi Allah nambah pangkat abdunya, abdinya. Namun kita lawan Allah terjauh atau kita lawan Allah. Jadi Nur Muhammad atau Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijadikan sebagai wasilah. Tidak ada jalan yang paling cepat, yang tepat untuk dapat mencapai makrifat kepada Allah terkecuali masuk dulu kepada wasilah atau kepada Nur Muhammad. Jadi amun kita katakanlah lawan Nur Muhammad, ba ibadah kamana juga gurunya pasti tak akui, maka sumbayang itu ampun Nabi seorang menggawe. Coba pikirkan, bawa pikir dulu, nang menggawe, nang menerima perintah sumbayang siapa? Nabi. Nang khalifah Tuhan siapa? Nabi atau Nur Muhammad. Lalu kita sumbayang juga berarti menuruti sumbayang Nabi. Jelasnya sumbayang kita tadi sumbayang Nabi. Kata maulah seorang, nah menuruti Nabi, kalau Nabi baca Fatihah juga sama nih. Nabi sujud juga sama nih. Tinggal panah kata. Amun kada panah, iya ngarannya asal gawe. Itu dapat pahala, tapi kada dapat derajatnya orang ibadah. Kada dapat derajatnya karena orang beribadah, khususnya orang sholat sembahyang dah, anta budallahu kana katara. Sholat kamu itu serasa-rasa kamu melihat Tuhan kamu, serasa-rasa juga kada asli melihat juga, tapi di situ makamnya suhud atau musahadah. Amun kada belajar suhud, kada musahadah, sumbayangnya hampa. Ada awanya dapat mencegah keji mungkar itu awa, karena mungkar itu ada di luar, ada di dalam. Di luar ada, di dalam ada. Karena syirik itu 3. Syirik jale, syirik HP, HP. Nah, kayak apa nang syirik HP tadi? Seorang sabar, tapi merasa seorang nang kawa bersabar tuh si seorang itu syirik HP. Jakanya memandang tadi dari Allah, kawanya nina dari Allah, hanya lepas daripada syirik HP. Wa ma bikum min ni'matin minallah, tapi minallah, wa ma bikum min nikmatin minallah. Apa yang menimpa atas kamu itu nikmat, itu daripada Allah. Apa yang menimpa daripada Allah itu nur sebukuan. Sampai ke mata melihat nikmat kelak, sampai ke telinga mendengar nikmat kelak. Amun kari dan Nur Muhammad kalau mendengar, itulah nikmat yang tertinggi. Nikmat yang tertinggi. Amunnya lawan Nur Muhammad kada kenal, jauh sekalinya mengenal Tuhan. Ini anak mengenal Tuhan ini mengenal diri dulu. Diri tadi apa? Nur Muhammad. Nah lawan Nur Muhammad dia ada tahu, apalagi lawan Allah. Yang Tuhan ngaran. Allah tuh ngaran. Bila ada nama pasti ada ampun nama. Wajib kamarifat tuh wajib. Amun kada sampai ilmu kamarifat, belum layak lagi jadi murabi, belum layak lagi jadi guru, belum layak lagi jadi ikutan. Orang majujub di atas turun ke bawah salik. Orang salik ke atas, dari salik majujub jadi tangkop 2 kayak itu. Nah di atas pernah, di bawah pernah, merasai sudah secara pandangan zaukiyah. Kada jauh kata ahlinya. Kalau padahal Allah Ta'ala bersatu lain. Allah Ta'ala lawan hamba kada berasuk, kada bersatu, kada bergempir, kada berpado, kada beserta. Bila ada paham itu terselip di dalam benak kita, itu merusak akan musahadah. Orang marifat apa? Nah, nang kau mengenal Allah itu dengan Allah juga. Nang kau melihat Allah itu dengan Allah juga. Nang kau mengatakan Allah itu dengan Allah juga. Kada lawan ikam, kada dengan ikam. Kada tahu marifatnya, hidupnya sesat, mati pasti sesat. Mati sesat juga. Mbak hidupnya kada tahu. Kada tahu. Awaludin marifatullah. Awal agama itu mengenal Allah. Allah itu apa?
Allah itu zat, sifat, asma, af'al. Wajib kah mengesahkan? Wajib. Kayak apa mengesahkannya? Mengesahkan zat, la mawjud ilallah. Mengesahkan sifat, la hayat ilallah. Mengesahkan nama, la asma ilallah. Mengesahkan af'al, la fa'ilun ilallah. Hilang wujud kita, hilang roh kita, hilang nama kita, hilang af'al kita, anyar ahli tauhid. Ada cukup enggak na wujud, ada mustahil tiada, ada cukup. Lagi itu bacaannya, janya merasai belum lagi. Inya rasa dulu, rasa nih nang menentukan paham, artinya ada paham ada merasa tak? Nah, jadi kita disuruh keduanya syariat. Di dalamnya tuh mesti ada lagi hakikat. Nah, as-syariatu bila hakikati atilah. Syariat itu kalau kada hakikat, kada bernilai. Kada bernilai, gugur amalnya. Nah, apa jadi gugur? Nah, sebabnya gugur, inya mensekutukan Allah di dalam ibadahnya itu. Maka ujar Allah Ta'ala, faman kana yarzu lika rabbih falyamal amalan shaliha wala yusrik bi ibadati rabbi ahada. Suratul Kahfi buka. Ujar Allah, paman barang siapa ingin bertemu aku, lika itu pertemuan. Paman kana yarzu lika rabbih, ingin bertemu aku Tuhan, amalan salihah, hendaklah dia mendirikan amal soleh yang mana di dalam ketika beramal soleh itu tidak menyekutukan aku dengan dirimu maupun dengan sesuatu yang lain. Mun masih ada kita, tasakutu Tuhan, mbak kita kuasa, Tuhan kuasa juga, nah bahasa kutu ngarannya, bercampur. Nya Tuhan tetap Tuhan, hamba tetap Tuhan. Kada mau Tuhan jadi hamba, kada mau juga hamba jadi Tuhan. Cuma istilahnya di sini panah dulu, hanyar baka. Jadi tauhid kada sempurna, namun kada sampai ke Nur Muhammad. Nur Muhammad inilah jalan yang paling cepat, yang paling tepat, lagi paling sempurna. Batas perjalanan orang menuntut ilmu tidak ada awal lagi melebihi, menaiki daripada nur Nabi sallallahu itu. Amun pandangan pikiran kita serta perasaan kita memandang tidak ada lagi tinggi pada Nur Muhammad, baru sempurna pandangan itu. Masih mencari aja lagi lawan Nur Muhammad, belum sempurna, atau belum pinando, atau belum kenal kawa lah pian keluar pada Nur Nabi. Kada kawa pian bacungkung itu karena ada Nur Nabi. Ujar Tuhan apa? Nah, ujar Tuhan, aku jadikan sesuatu itu karena engkau ya Muhammad. Lihat di sejarah, tiap-tiap pintu surga ada kalimat la ilallah Muhammad Rasulullah. Nabi lain belum congol, Nabi Isa belum congol, Ibrahim belum congol, tapi kalimat wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah telah ada terdahulu, terukir pada tiap-tiap pintu surga, dan pada tiang aras ada tergantung, tertulis. Ditanyakan oleh malaikat, ya Rabbi, ya Ilahi, siapakah nama yang ada beserta engkau itu? Yang dimaksudkan nama Nur Muhammad tadi. Jadi ya Tuhan, itulah jika tidak ada Muhammad tidak kujadikan bumi langit. Lalu ujar Nabi di Madinah ketika ditanya Sayyidina Jabir, ya Rasul, beritahu akan hamba apa mula-mula yang dijadikan Allah sebelum sesuatu. Jawab baginda Nabi ketika itu berhadapan dengan Sayyidina Jabir, Alaqtul Ka'bah azza nuran nabika Muhammadin sallallahu min nuri. Tidak dijadikan sebelum sesuatu itu, melainkan dijadikan terdahulu nur nabimu daripada nur zatnya. Dan engkau wahai Jabir adalah termasuk daripada asya atau sesuatu itu. Berarti Nabi sudah menyatakan semua itu terjadi karena nur kok termasuk seorang ini. Lalu seorang mengingkari berarti kada pendapat lawan Nabi, waninya kada pendapat.
Ya Nabi kamu tuh dari nur kok, ya kita lain kalau sependapat katulahan. Mbak melawan non penghulu, Sayyidul Wujud dilawan. Nah sebab itulah Nabi Adam diterima taubatnya hanya saja berwasilah kepada Muhammad. Sebab itulah wali-wali diangkat karena berhubung kepada Nur Muhammad, sampai-sampai malaikat gen berselawat, Allah gen berselawat. Ini saking tingginya. Bahkan Allah itu tidak akan bertazali kepada sesuatu apapun, melainkan khusus bertazali kepada Nur Muhammad. Apa buktinya? Tuhan bertazali ke Nur Muhammad juga buktinya. Kenapa? Buktinya, tancak kalau berselawat, jangan dibaca wara, dipahami. Innallaha mala itu apa? Sesungguhnya artinya benar-benar nih kata gegayaan. Allah berselawat kepada Muhammad. Kapan? Kapan Allah berselawat kepada Nur Muhammad ini? Kapan? Sejak Nur Muhammad itu ada, Tuhan berselawat. Sampai ini Tuhan berselawat. Innallaha mala. Nah, berarti Tuhan hanya menurunkan rahmatnya, hanya menurunkan segala karunia-Nya khusus kepada Nur Muhammad, kada mau ke lain. Lalu seorang dapat rezeki, dapat petunjuk, dapat hidayah, dapat karunia, dapat macam-macam nikmat, itu datang di mana nih, Tok? Datang di Nur Muhammad. Nah, datang di Nur Muhammad tapi seorang kada tahu lawan Nur Muhammad, otomatis kada terpikirkan, kada taganang. Bah jaka kada Nur Muhammad nyawa kada hidup, tapi seorang ini culas lawan Nur Muhammad, culas kada tahu. Jaka kada Nur Muhammad seorang ini kada bacongkong. Amun seorang kadida apa sembayang, amun seorang kada kayak apa berzikir. Adanya kita nih sebab karena ada Nur Muhammad. Contoh aja saudara, amun kada umah abah nyawa kadida kita nih. Nah kita nih ada karena ada ibu bapak. Ibu bapak tuh pang adalah kada jua amun kadida kailon ini. Kain ini tuh pang adalah amun kadida jua si Dato. Dato tuh adalah amun kadida jua Adam Hawa. Adam tuh adalah amun kadida api angin air tanah. Api angin air tanah adalah amun kadida Nur Muhammad. Nah berarti kita nih adanya dengan Nur Muhammad. Dengan Nur Muhammad. Bah pian bila sudah sampai Nur Muhammad itu berenai lagi. Arti berenai itu jangan dinaiki lagi. Kalau mencari Tuhan pula, Tuhan di mana ro? Maja guru sudah ku nyatakan Tuhan itu terzali nyata pada Nur Muhammad. Ada awal pang langsung mengawasi Tuhan. Matuja Tuhan, aku terzali pada Nur Muhammad. Sampai-sampai dikatakan dalam selawat itu, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad nur zat. Nah, sudah dinyatakan dalam selawat. Atau Allahumma sholli nuril anwar. Salawat kepada nur segala nur. Nah, jadi jangan jauh mengaji pada Nur Muhammad. Jadi kaji ilmu Nur Muhammad, cari gurunya nang ahli nang tahu di masalah Nur Muhammad. Ilmu guru tadi dikaji, gurunya jangan ditinggalkan. Mbah amunnya ilmunya dikaji, gurunya ditinggalkan. Kada babarakat ilmu dikandungnya. Kenapa? Nah lawan guru tadi sidin seorang-seorang kada babarakat. Kenapa? Nah wasilahnya hilang. Kan guru ini salurannya betangga seorang anak menaik kita deh. Mau kada mau kita cari guru nih. Guru ajar lajari ulun kasih to. Kan katanya ini ngarannya panaseh. Kak guru nih panaseh. Kenanya pananor hilang kena kita guru nang congol. Jadi orang tarikat begitu tawajo. Penghadiran murabi sebelum ibadah penghadiran murabi. Amun lawan murabi ya kata bisit ngapa nang ditawajuhan. Artinya ilmu ini dapat. Cuma lawan guru ada ingat. Guru jangan meninggal. Kalau pun datang ada, bagus saja sudah. Nah ini bukan masalah perkara jasa, tapi kita hendak mengambil hikmah. Umpamanya kayak kita tuh loh nih, ibu bapak seorang.
Lalu kita nih misalnya kada ingat lagi lawan rumah abah. Lawan rumah abah kada ingat lagi. Sudah ganal bang awak bisa bercari duit, sugih sudah. Abah seorang pang sugih juga. Bapak aja aku melangnya abah sama-sama sugih juga. Dosa hamba yang macam itu ngaruhnya putus hubungan. Jadi jangan putus hubungan. Abah seorangnya sugih, kami miskin nggak, jangan putus hubungan. Jadi lawan guru tuh jangan pagat hubungan. Apa bukti kada pagat hubungan? Pak guruannya bahano meninggal dihauli kalau nyawa 4 lawan buat paguruan nyawa dua nang meninggal nang dihauli nih. Sawat kada 4 lain murid tidin lagi. Mban ka Pak? Uma Abu Bakar lo Nabi kayak apa? Nang kayak itu juga murid lawan gurunya ngene. Nanya kayak itu. Guru tuh jar menjamin, bujur menjamin amun seorang tadi setia. Mbak amun seorang kada setia, pandangan sidin seorang kada bebekas, kada berkat. Nah, ini karena caranya. Jadi disuruh keduanya syariat itu di tubuh, takluknya hakikat itu di bagian roh atau di bagian hati. Sebab berzikir itu boleh dengan lidah, boleh dengan hati. Kalau lidah Allah. Lain pada lidah boleh lawan hati. Waktu kita sembahyang tak hati ingat juga lah. Tapi kan menyebut Allah melulu kalau nang ini membaca Fatihah, ini membaca tasbih. Waktu membaca tasbih muntung hati ingat kada lawan Allah. Amun ingat berarti zikirnya di hati kada dimuntung lagi, dimuntung nang keluar tasbih. Subhanallah, ada huruf Allahnya juga. Dan jadi apa aja bacaan amunnya ingat zikir. Ika makan wadai tapi ingat aja zikir. Ingat aja kalau lawan namanya jualan nikmat tuh ingat aja, ingatnya tuh zikir sudah. Apa arti zikir? Mengingat serta menyebut. Nah, mengingat nyebut. Jangan kada ingat katanya menyebut ah. Itu ngarannya zikir hafi. Nang di dalam itu zikir hafi, zikir yang sir, itu zikir yang kada didengar. Tapi nang kada didengar nih kada dicatat malaikat. Yang malaikat kada tahu. Dengar, tahu. Jadi nang masuk catatan ini nang berbunyi nah dimuntung Allah. Oh ya Nabi apabila mati anak Adam putuslah amalnya. Muntung nih baru mati sudah pagat. Bawa keropok pagat. Kalau lagi baca la ilaha illallah nah, bawa makan. Kalau lagi makan tadi kecuali mati hanya pagat. Ada tubuh nih baru mati pagat pada hulu. Tapi kalau batin itu kada sing pagatan. Batin musahadah tuh dimuntung gak di hati. Iman tuh dimuntung gak di hati. Di hati muntung apa? Alamat. Nah banyak orang kalau mengata la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Pinandolanya kenalnya lawan Allah tuh kada kenal lagi. Namun kada kenal apa juga nang diimaninya. Bacaan masih itu sadat bacaan. Ampun orang sadatnya iman dodoknya kada bacaan. Jadi ilmu nang ini jarang tak kaji. Kenapa? Malahan banyak kaduan nih. Gair kopena saset ya. Tapi urusan dunia kenapa mati-matian mengajar. Sudah sugih hendak sugih lagi, jakanya kawa ilmu nang kayak itu juga sudah tinggi lagi. Sudah paham hendak paham lagi. Ini akhirat timur baundur ya. Udah seadanya aja. Apa seadanya uyuh banar atau seadanya. Jadi amun kita katakan Allahu Akbar kemana merujuk akan nih kemana marahan bahar ta'arah nama tu Allah bersama wazullah barang kemana kamu berada disitulah zat Allah. Artinya hadap ini kada mahadang waktu sembahyang ya.
Kalau limba tumpang sembayang ampi mah hadap tetap aja nya. Nya tahu tetap aja nya nampai nama turut tadi bang dalilnya ada nang syariat nih bilanya sampai waktu hanyar mahadap banyak nang parainya juga pada mahadap. Jelasnya orang arif billah tuh kada boleh kada ingat nyalawan Allah nyalawan Nur Muhammad kada boleh kada ingat. Tapi kalau di syariat berselawat hukumnya wajib dalam sembahyang andakannya di tahiyat akhir itu bacaannya nang wajib di dalam sembahyang tahiyat akhir itu dipikir. Tapi kalau di makrifat arif bila supi ilmunya nih kada boleh kada ingat duduk kada boleh kada ingat berjalan kada boleh kada ingat. Ini ngarannya salawat nang kada bahuruf bersuara kada bahuruf bersuara ada nang berbunyi tadi baru bersuara andakannya nang wajib di tahiyat akhir. Jadi apa aja kita nih serabang ngalih akhirat ngalih dalam kubur ngalih dalam dunia ngalih kan apa jadi ngalih di mana salahnya kurang salawat Nur Muhammad kada terperhatii Nabi kada terheran nih di mana dalilnya nah ujar Nabi man salla alayya hamsami'atin lam yaftakir abada. Barang siapa berselawat atasku sehari 500 kali lam yaftakir abada atau mengalami kesusahan lagi. Kada mengalami kesusahan nang miskin jadi nyaman nang nyaman bertambah nyaman. Lam yaftakir abada 500 kali walaupun belum paham masalah Muhammad cuma baca tujuh sallallahu alaihi Muhammad itu masuk sudah. Kenapa? Karena selawat itu menempati makrifat. Orang berselawat itu hukumnya makrifat walaupunnya kada makrifat. Sebab itu amalan selawat tidak tertolak. Kada mau tertolak apalagi makrifat lawan yang diselawati tadi. Lawan yang diselawati tadi paham pinando. Lawan yang diselawati tadi. Jadi Nur Muhammad itu sampai kemana-mana. Apang rahmatul alamin. Nabi Nur Muhammad rahmatul alamin. Nah, amun rahmatul alamin berarti sealaman nih karena jelasnya terjadi wujud sesuatu itu sebab Nur Muhammad. Berarti tidak ada satu wujud pun nang bisa atau kawa keluar daripada Nur Muhammad itu. Untuk mencapai marifat bicaranya kepada Nur Muhammad. Amun kada kepada Nur Muhammad itu kada marifat namanya. Bicara tauhid, bicara fikih. Nah, orang kada wani ngaji marifat kayaknya anak mati tahu tak? Bisiki aja di telinga. Aja bisiki 1000 kalinya mempan. La ilaha illallah. Tatapnya sasat. Di mana sasat? Hanya ada pinando tadi, Bang. Ada kenal tadi. Mengenal ini hukumnya wajib. Man arafa nafsahu pakat arafa rabbah. Barang siapa mengenal dirinya, mengenal akan Tuhannya. Nah, bisi Tuhan kada kenal lawan Tuhan kayak apa kisah. Jangan dianak ditawing wara tulisannya. Oh, dianak ditawing benar aja lagi ha. Lihat pian ditawing di andak ada di atas pucuk masjid Allah Taala tuh. Dendaknya kan dikenali kada. Bakasan apa juga dijadikan pajangan benar aja, dijadikan perhiasan benar aja. Ada di olahan apa rajin. Hiasan dinding, bokir kita emas macam-macam, diperbaiki macam-macam. Ini tuh kada penting. Wong dikenalin itu jangan disangkutakan ditawing. Allah Taala tuh andak di dalam perasaan. Gantung di dalam perasaan. Kenapa dendak situ? Amun nyoba andak di dalam kalbi. Allah dalam hati.
nak mati pasti nang itu juga kan nang congol sebab apa nang digandangnya itu nang tampil kata repot lagi kawan menarkinakan nih ingat deh udah biar kalau diingatakan ingat deh udah ingat pada hulu tahu pada hulu nasa tentang para sakit gering sudah hanya berpikir nang sih ambil akan bang tasbih bergantung di dalam kamar baca sembahyang ada lagi sandaran luput juga bacaan ala kawan rasa gigi habis apalagi luput taruh jadi nang wajib itu marifatnya karena nang membacanya tuh bang marifatnya itu nang wajib lalu amal tasbih ajar Nabi mengakhiri kalami la ilallah dalzana mengakhiri kalamihi mengakhiri barang siapa akhir perkataan akhir napasnya bunyinya Allah Allah atau bunyinya Allah atau bunyinya hak-hak akhir napas hanya orang tuh dipastikan surga nerakanya bila kawa akhir napas masuk surga kawata mengata akhir napas masuk surga akhir hayat jadi waktunya lepas rohnya pada jasadnya tarikan terakhir apa jadi narik kalian nah nyata ada kalamnya tuh kada berakhir kalimah la ilaha illallah kada berakhir kenapa inya kada belajar zikir napas zikir sih kada belajar zikir napas kada belajar inya belajar zikir tahlil bener aja tahlil tuh kan belajar kada guru juga umpatan itu orang nahap tuh batarikat utarannya tuh ada ada kisahnya tuh kada nang asal geguyang kada karuan bah maka beguyang ini kada ingat runtur makawan mas suainya petaan guyang ingat nah jadi mengenal Nur Muhammad namun nang sampai ke situ sudah hanya dinamai sempurna lalu syariatnya syariat Nabi kan sifat sabarnya seperti Nabi syukur kana tawadunya syukur kana Nabi ampun Nabi beratan tak seorang apa mencontoh berarti mencimplak kada asli juga lah nah amun Nabi sabar seorang sabar sama kalau kaletan kada kaletan Nabi sabar nang kayak apa nang kayak ini pang Nabi sabar Nabi makan kayak apa ada cara Nabi makan kalau dituruti nah sama kaletan Nabi sembahyang kayak apa kalau seorang menuruti juga sama kalau nah selalu kamaretu muni usali sholatlah kamu sebagaimana kamu lihat sholat saya berarti nah film Rasulullah diputar ulang betampai pulang saat kedepinan dulu juga dasar hijabnya kenal benar nang olah hijab itu apa yang disebut hijab dosa hijab itu dosa lalai termasuk dosa jadi dosa di dalam tuh dosa nang kada disadari nyada takok dosa di dalam karena dosa tuh ada dua ada dosa zahir ada dosa batin jadi yang menurut fikih aja ada cokok orang takutan kedua nih mengaji marifat kedua nih tapi nya meminta lawan Tuhan tapi dijolongi guru kedua nih tapi nya meminta lawan Tuhan belanya tontong wirid subuh rajin ya ayo ya kayom tontong itu rajin seberataan
lalu aing baca Allahumma inni as'aluka bihaqi wa bihi wajdi wa ummi wa bani nazim gamil ladin wa fi ya qayyum nas'aluka an tunawwira qulubana bi nuri. Nah, minta marifat. Batu disuruh ngaji mah. Nur kada mau tapi itu sunam doa minta nur. Hanya kada paham. Ini juga 4 kang ngaji marifat guru syanu belajaran ilmu bicara normal. Doane. Emang kada wani kada usah minta lagi. Bisa lagi kan minta, bakal wani juga main-main, pada minta. Atau bayang baca Fatihah. Iya kan ampun wa iya kan nasta'in. Apa arti? Ya Allah, hanya kepadamu aku menghadap. Menyembah berarti menghadap. Wa ya nasta'in, hanya kepadamu aku meminta. Berarti babaiat, berjanji lawan Tuhan. Ulun kan menghadap ke lain, ulun menghadap pian aja, ulun menghadap ikam aja, berjanji lawan Tuhan.